semifinal. Ia, au nuitaka ni kemuni na dau vata kei au na sarasara tiko mai na bogi nikua, ni da na vakavinavinaka kece vei iratou na cauravou ena delana cecere sa kauti keda kina ena vuravura levu ni rugby, ena Rugby World Cup. Keitou se yaco mai kina na va na kaloko na yakavi, se sega sara ni oso vaqo. Se lala sara ga na vanua. Ia oqo, rogoca ga na crowd na vakarorogo tiko ga mai matana i liu. Mai muri sa oso kece tu. E vaka era rere na domo ni kai. Era tukuna ga so na marama ni vale, "Oh my God, what's happening here?" This is Fiji. Win or lose, we celebrate. O Viti e dau vaka oqo, e druka se qaqa, keimami na marau ga vaka. E vuka tale tiko na yalodra na mataivalu na Pasifika. Na domo ni dodolo ra cakava tiko na lewe ni vanua. Bula, bula. Mister Sale Sorovaki, na Fiji Rugby Union, se qai gole, au kila sa na lai kauti iratou na lewe. Kei na marama, au rogoca mai na itukutuku ni 27 ga na cauravou eratou gole tiko mai qo. 27 players, e rua na senior players erau veikau tiko mai qo, ya na yaca levu kei Rada. Vo tale ni cauravou era sa sega ni gole mai, me vaka ni sa tekivu tale na nona konitaraki ena veikalavu ni rakavi era biuta tu mai kina mai valagi. Qo eda na saravi iratou mai, 27 na cauravou me ratou na gole mai qo. Bula, bula, bula. E vaka e vuka tale tiko na yalodra na kai vale qo na levu ni mau e sa lako tu. Tasoro tiko ga mai na pasi dia. Era vodo tiko ga na waqavuka qo, me vaka au sa kaya oti, na iotioti sara ni pasi dia me ratou na qai sauma mai na waqavuka qo, ratou na noda cauravou. 27 na players. sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, 6.1 thousand ni sarasara tiko mai qo na loma livaliva. Viti kei na taudaku kei Viti, o keimami tiko na nodatou waraki tiko na nodatou ni vala. Tou lesu mai na vala mai Varanise. Sa oti 16 na yabaki sa qai cabeta tale o Viti na vatavata ni quarter final. Vo voleka sara. Au rawa ni kaya, kevaka ga rau sega ni qito ca o referee vata kei TMO, keitou a cabe cake kina se. Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni mai na veiyasai Viti ni sega ni rawa mai Nadi ena yakavi nikua, ni tu ga mai na nomuni veiloma ni vale kei na nomuni talevoni ni sarasara tu mai kina. Sa keda vata kemuni tu yani qo na Viti FM Facebook Live. Qori. Karau tu qo sa rawa ni vakatoboicutaka na waqavuka qo. That's not record. Frank, Frank. Naka. Tell them to hurry up. Go, go, taxi.